convocatoria en estos momentos. Entonces el Señor le dijo a Gedeón: os salvaré con los 300 hombres que lambieron el agua, y entregaré a los madianitas en tus manos, que todos los demás del pueblo se vayan. Cada uno, los demás tuvieron miedo, los demás no se decidieron, los demás no se determinaron. Ahora, hermano, hermana, te voy a invitar al sonido del shofar para levantarnos, al sonido de convocatoria. Cuando se activó el shofar, cuando sonó la trompeta, hermano, sucedió el milagro, el rompimiento se aconteció. ¿Por qué? Porque fue una arma de guerra. ¿Por qué? Porque fue un arma de victoria. ¿Por qué? Porque fue un arma de éxito. Porque fue un arma de conquista. Hoy un rompimiento va a suceder en tu vida. 300, una ofrenda de 300. Tres soldados, 3 valientes, 3 guerreros que dicen: me voy a levantar.